Aquí está la fogata, ¿ves? Aquí están todos los niños. Se cayó un pedazo de un el mío sigue. Ya saben que no me van a quemar. Hey, y el chocolate. Miren no. ¿Qué? ¡No! ¡Ey! Víctor ya lo tiene súper quemado. Yo no sé cómo está eso. ¡No! ¡Se me fue! Ay. ¡No! ¡Se le fue con todo y palo! Con todo y palo. Ah, ahí está el palo, espérame. ¡No! ¡El palo se está quemando! Ah, pero bien poquito. No lo hagas eso, es la y le dan vueltica. ¡Ey! El mío ya te le Y aquí están los adultos. Ah, pero el mío no. Ah, bendición. ¿Chocolate? No está quemado. ¿Chocolate? Ya. No, pero Ay, el mío cuando se va a quemar. El mío, por favor. Porque puede quemar. Pollito, hace. Esto puede quemar. O sea, no lo pongas en el suelo, pero ponlo hacia abajo. ¿Lo puedes botar? Ahí ya les puso luz. Se me quema. No sirve. ¿Lo botas? El mío sigue blanco. Sí, allá de que quede. Yo Ahí quiero está. que sea negro. Espérate, Y el mío espérate. igual bendiciones, es que no se quema. Ah, ¿Qué pasó? ya me comí. Ya lo comí. Ya me comí. Se come ¡Ey! ¿Y ese primero. bombón que está ahí? Lo quemaron. Ah, no, se lo robó. ¿Quién lo robó? Ya quemó. Pero bien poquito. No, ojo que no se van a quemar, lo dejan enfriar antes de comerse, pero lo dejan enfriar un poquito. Ah, a menos que de una vez lo pongan con galleta, lo van a poner con la galleta. La maldición es de que el mío no. Mateo se... ¡Ay, Mateo! ¡Ay, Mateo! Ah, bendición. ¿Se le fue? ¡Sigue blanco! A ver, el mío. ¡Sigue Matías, se va a caer. Yo creo Cuidado que está caliente, cuidado que está caliente, cuidado que está caliente, mi amor. Dios mío, ¿por qué lleva pasto? Porque déjalo por el piso. A ver, galletas y chocolate. son bien divertidos. Ah, Chocolate yo. No así. Vaya, aquí. Dios mío, el mío sigue blando la bendición. Mira aquí quemado está este marshmallow. Ah, los marshmallows. ¿Así te quema? Esa quiere ¿O no? galleta y chocolate. Sí, así se quema. ¿Te imaginas que sigue blando? Chocolate. Mati, agárralo desde la orilla. Está calientito. Sigue blando. Y galletas. Me aguanta. Es que todo se No, que se va a quemar. Hay de México, hay de ¿Por qué no prende de este lado? Nicaragua Abuelo, ¿me puedes traer y un plato? el canadiense, ¿ves? ¿Me puedes traer un plato? Your two crackers for your mom. Damn, oh. ¡Eso, dale! Ya estuvo, hoy sí ya estuvo. ¡Van a quitar fuego! Pero ahí tenés los ¡Oh! ¡Ah! ¡El marshmallow! Cuidadito, no me vayan a quemar. Ya está, ya está. Sóplalo, sóplalo. ¿Ya está? ¿Quieres que te ayude? Vale, help me with the chocolate. Ajá, acércame. Abuelo, si huelemos el quemado, se huele bien. Está rico, sí. Sí, me lo voy a comer después. No, ahorita que está calientito, no sé. Wait, where's the marshmallow? Wow.
lo primero y después meten otro. Tranquilo, tranquilo. Ahorita no, porque está frenando mucho. Y me va a tronar, esto es mío. No se acerquen mucho, porque está tirando ya. Papi, ayúdame. ¿Qué pasó? Así nunca te lo hice Una noche de fogata. Jerry. ¿Ya visto? No, no. ¡Soplalo! Ya, suficiente. Antorcha. Hombre, fuego. Cuidado, está caliente con la galleta le va. No, solo se tocó una esquina. ¡Uy! Vamos a hacer una galleta. Aquí se le cayó ese marshmallow. ¿Cuánto batería? Marte. Le puedes quitar lo de arriba. Así me gusta. En serio es rico mi casi. Esto yo quiero soplar. Is this the last? Is this the Y last? entonces sí se puede. Ah, Ah. Dios mío. My marshmallow was too Una fire. galletita. Ah, una galleta. lo tienes. Cuidado. De nada. ¿Qué? Como está muy suave. Entonces ahora hay que ver qué pasa. ¿Cómo está? Ya está. ¿Los dos? Ahora sí lo vas a incendiar. No, porque está caliente. ¿Quieres? Tócalo, tócalo. A ti. Oh. Cerca. ¿Me van a quemar, Santiaguito? ¿Tu mamá? ¿Tu mamá está allá? Ya vino mamá del trabajo. Ahí está. ¡Ah! ¿Qué le pasó a tu? Vamos siguiéndole partiendo. Ahí en el plato y una mitad para ahí. ahí.